En este vídeo te voy a hablar del deporte nacional más auténtico de los polacos. A ver. Y no se trata de quejarse ni de hacer una barbacoa en el balcón. Se trata de beber. ¿Quién dice que no? Porque cuando nosotros bebemos, lo hacemos con normas, honor y una constancia un poco desesperada. Para los españoles el vodka es la base de un cóctel, pero para los polacos es el plato principal. Se bebe sola, en chupito y de un trago. No se sorbe, no lleva hielo y no se mezcla con Coca-Cola. Chupito, respiras, miras a los ojos y pa' dentro. Qué asco, Luego pepinillo, arenque y una historia de años 90-80 que nadie ha pedido. Es una larga historia. Las reglas para beber son sagradas. En Polonia no se pregunta ¿vas a beber? Sino ¿cuándo empezamos? No quiero. Y ojo, no puedes rechazar el primer chupito. No puedes beber sin hacer un brindis. Y lo más importante, no puedes beber antes que el anfitrión. Es complicado, pero... Los polacos bebemos en grupo. Beber solo es motivo de tristeza. Si bebes solo es que tienes un problema. Pero si bebes todo el fin de semana con amigos, eres el alma de fiesta. Lógico, ¿no? ¡Salud! Yo no bebo. Es algo sospechoso. Prueba a decirles a unos polacos que no bebes. Sus reacciones. ¿Estás enfermo? ¿Estás tomando antibióticos? Ah, conduces. Bueno, uno puedes tomar, que uno no da positivo. Pero también tenemos cultura de no beber y sí que existen polacos que no beben, pero su vida en las fiestas es muy difícil. No bebo. Para los polacos la cerveza no es alcohol. ¿Quieres beber por la mañana? Cerveza. ¿Quieres algo suave? Cerveza. ¿Estás cortando césped? Cerveza. ¿Estás viendo un partido? Cerveza. Que si miro a mi alrededor, todo Dios está bebiendo cerveza. Para los polacos la cerveza es como zumo, pero para adultos. Y no te sorprendas si algún polaco te dice, hoy no bebo, solo cerveza. De hecho, salieron anoche, o sea que seguro que están con resaca. La resaca es castigo, pero también orgullo. Tener resaca no es motivo de vergüenza, es un trofeo. En Polonia, si después de una fiesta no tienes resaca, es que no lo pasaste bien. Lo peor fue lo de anoche. Cuanto peor el alcohol, mejor la historia. Casero, del tío del pueblo, ¿suena mal? Para un polaco suena a nos espera una noche legendaria. Porque no cuenta el sabor, sino la cantidad, el contexto y la historia absurda que acaba en urgencias. Médico, por favor. En Polonia, si no conoces a alguien, basta con un chupito y ya sois familia. Barrera de idioma, da igual. Después de 3 rondas lo entiendes todo, incluso el dialecto de las montañas. Son mi familia. Y en Polonia no se trata del alcohol, se trata de las emociones. Debes saber también que los polacos beben para abrirse, acercarse, charlar, porque en sobriedad somos cerrados, tensos, desconfiados. Pero con un chupito queremos a todos. Así que si vienes a Polonia, recuerda, no bebas con polacos para emborracharte, pero para entender al pueblo. Y si dices que no, tranquilo, lo respetamos. Pero antes te preguntaremos 7 veces. ¿Seguro? ¿Estás seguro? Gracias por hoy y nos vemos en el siguiente vídeo.